Siemka ludziska, witam na starych śmieciach. Jak się czujecie? Po tej dużej przerwie, mam nadzieję, że dobrze, wiecie. No jak widzicie, teraz gram sobie w Pony Town. Być może nie wiecie, co to jest gra, bo jesteście nubami. Dlatego nie wiecie. No to ja wam wytłumaczę. To jest taka gra o koniach. Teraz akurat trwa taki event. Zobaczymy. O, fajny gekon. Dobra, zostawię go. To jest taka gra o konikach. I na każdą porę roku jest różny event. Na zimę, na święta, a bardziej na zimę, na jakieś święta. Są różne takie właśnie porozrzucone po całej mapie takie rzeczy. Tak. Tyle, co się dowiedziałam przez ten czas, który gram przez chwilę, jakby parę miesięcy. Chociaż wcześniej grałam, ale przestałam grać. Tak. Wiecie? Bardzo lubię. Tą świątynię wam pokażę. Świątynię, którą sama zrobiłam, bo nikt mnie nie lubi. Dobra. Tu jest moje ulubione miejsce. Chociaż to nie jest dla mnie, bo tutaj są awanse. Tak. I tak. Awanse tylko chyba. Nie wiem. Jeszcze coś wymyślę. A tak czy siak. Później może przejdziemy na Blockster Planet i na Movistar Planet, czyli na dawnych śmieciach. Dawnych, bardzo dawnych. W sumie nie tak dawnych, bo przed chwilą, przed nagrywaniem sobie grałam w to. Więc no. Nie widać. Tutaj mam zrobioną na zabawę w sylwestrową, bo mam swoją armię, jakbyście chcieli wiedzieć. Tak. Pokażę. Tylko czekajcie. Przechwycę TV. Już wam pokazuję Discord. I tak. Uwaga. Tutaj jest... Oj. Dobra. Tutaj jest mój serwerek, który was zapraszam. W opisie będzie link do niego. Zapraszam was serdecznie. Lecimy dalej. Pony Town. Yes. Idziemy dalej. Jednak, tutaj będzie zabawa sylwestrowa. To będzie dzień przed Sylwestrem, tak myślę, bo w innych armiach też jestem, no i w innych armiach też jest zabawa sylwestrowa w Pony Town. I ona jest idealnie w Sylwestra. Aha. No. Tutaj jest jeziorko, serduszko. Ja w sumie to serduszko niechcący zrobiłam, chociaż chciałam wcześniej serduszko robić, ale mnie nie pykło. Tak i zrobiło się samo. W sensie kliknęłam tu. Zrobiło się serduszko. Ja miałam takie what the fuck. No dobra. Ten stoliczek jest biedny. A ziemiory? Tu są dobre. Dobra. Po talerzach łażę, no trudno, higiena. Wymyjesz później. Weźmiemy kokosa. Albo nie. Dobra, może to być też. Wam pokażę jeszcze mój domek, który budowałam z moją koleżanką, którą jest. Dobra. Tak. To jest... Ona robiła to, a to chyba widać. A ja robiłam to. I to. I to. I to. O. I ten kantorek.
więc no. Chwila. Okej. Dobra, mamy to. Teraz was przedstawię po całej mapie. Ha! Żartowałam. Nie chce mi się. Musicie chwilę poczekać. Aj. Czekajcie. Dosunę. 5 minut dopiero. Dobra. Co? Dobra, nieważne. Dobra, śledźcie. Dobra, trudno. Pogramy sobie Blockster Planet, moi kochani. Jezus. Zobaczcie, co tam z moją świeczką. Ała, moje oczy. Tak, ta świeczka chyba dobrze się miewa. Guys! Jesteśmy na serych śmieciach. Pewnie tęskniliście, nie? Ja też. Dobra, kolejny odcinek zaczynamy, bo wiem, że tam nie wypadł. Bye. I zaraz i tak się zobaczymy, więc a i tak bye.